Ima allin chay willakuyniyki turachay. Kunañataq Apurimaq sullk'a suyuta watukusunchik chaqaypipas imaymana llank'aykuna qispiykamushan. Imarayku imamanta rimaykushanchis 80 ayllukunataq hina Antilla, Colpa, centro pobladokunapi tiyaqkunataq paykunan imaymana yachachikuykunatan chaskishanku wasinkupipas suq'a munay llimphu pachakunapi tiyakunankupaq. Apurimaqpim tukuy imata ruwachkanku ayllukuna aswan allin kanankupaq, warmakuna aswan allinta yachakunankupaq. 80 ayllukunam yanapasqa kachkanku Antilla hinallataq Colpa tambukunapi, Abancay provinciapi. Midis ukupi País sutiyuq llamkaymi Suyana Fundacionwan hinallataq Curawasi distrituwan kuska llamkachkanku municipio saludable kayman aypanankupaq. Paykunam maskachkanku wasikuna ukupi hinallataq pacha muyuriqninchikpi allin ruwaykuna kanankuta. Paykuna munachkanku ayllukuna llallinakunankuta vivienda saludable kayman aypanankupaq tambunkupi. Paykunam ayllukunata yachachinku wasinkupi tukuy ima allichasqa kananpaq, pichasqa chuya wasi kananpaq. Hinallataqmi yachachkanku aylluntin cosecha uqariyta, mejorasqa pastukuna tarpuyta, orgánico abonokuna ruwayta, hinallataq huwi uywaytapas. Chaymantapas yachakuchkankum sachakuna tarpuyta, pacha muyuriqninku waqaychayta. Rimanakunkutaqmi allinta mikunankupaq, hinallataq unquykunamanta amachakunankupaq. Kay llamkaytam kimsa watapi qispichinqaku. Wasikuna imayna allin kasqankutam qatipanqaku. Kay campopi llamkaykunam munachkanku ayllukunapa yachayninku kallpanchachiyta Apurimaq llaqtakunapi. Llamkayninkuwan qullqi aypayta atinankupaq.